List ni si Jess Malabanan gali o. Ano lang tiro naman? Tiro sa summer, OMG. Riding in tandem. Kada mo ginadaya sa mga Eastern Visayas, balaya sa mga ginapang tiro mo, no? Kalbayog tan, kakululbaan, no? Riding in tandem naman. Oo, riding in tandem. Correspondent siya sang Manila Standard today, sang Reuters kag sang Bandera. Na, yelo. So, iya balay. Ano naman? Delicates of the panahons today. Sige mo, good. Sige. Okay. Ano to? Di ka na to damper? Si Ma'am Van Mayo, nag-shopping sila upod sa iya, sini nga mga tita. Mayo lang na Ma'am Van nga shopping, small, 27, charot lang. 27, ako, ano ko gani? Sige mo yay, doon na gamay-gamay ka naman, so medium na guro. Aba. Pag abot sa medium, crop top. Crop top. Crop top naman, yes. Si Nemi Erminda anong doping atong. Good morning. Kay by the way, ano subong ni December 9? 9. Sige, pila lang ka days? 16 days to go until Christmas. Oo. Buta ka pa makal ka na sa imo yung mga dapat malaklon? Wala pa eh. Ay, Ibigay mo na. ang aton nga. Saan naman? Sa akin siguro ay. Gina Macapasientos, basi ara na naguro sa kwan ang nami sa aton kay nami akong mga hatag kasang mga let's say mga bonuses, mga muna. Yes. Mga hatag kay na blang tanan-tanan nakapanghatag na bla. Oo. Para nga wala na sila ya kita ya may harap pa. Yeah, amo na. Oo. Yes. Sila ya wala na kita ya harap pa ya. Oo. Mayuman. Kaga. Pero kada sigling gali madula kay ginapang giveaway. Gahulat na nga mo. Oo. Gahulat mo na nga mo na. Sa dalawang daan tayo ga kuanan na sila tayo mo kapadaan mo. Gahumlad na. Nga nga mun pa Pasko hal kula pa. Ang importante ka bakal ka Why pa ya pista minatay ga padaan. Padaan na sila ko patapusan mo na yung pista minatay. Gani kami November pa. May amo na nagakapalaylo sa Vermonts mo. Ang November 1 kag November 2. Tiga padaan na nagadaan sila ya. Kita mo pag munumuno sa anong kumpare ko na gano si Bia Jonathan. Si Toto Tantan. Pare Bia, siya kayo pong pare ni Joy Action Eden. Si Toto Tantan, taksa nga daan ang hawak niya kung pilang hawak. Oo, Kay dapat baklang talibais. Wow! Alakalain. Malay mo may Levi's mo ng pambata. Natong taksa ka na ng hawak. Basta taksa, kag bulubanta, hasta siya mag 5 years old. Para tingo bala ha. Kay would like kung tingi-tingi mo. Tingbon. Ini good for 3 years. Oo, nan. Gift sa mo. Tapos mapirma ka kontrata. Sa sulod sa 3 tuig, hindi mo ko pagsabado. Hindi ka manukot. Mayo na guro, no? Oo. Stella Maricelis bago, may agad na sa imo. Andrea Amanda Jaime. Good morning, man. Yes. Standby na kita na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nagpabutyag sa interes sanday Councilors Wilson Gamboa Jr. kag Councilor Archie Baribar nga magpasaka sang kaso angot sa ginalagar pagpatong sang 12% nga value-added tax sa mga konsumidor sa Bacolod City Water District Prime Water pag sa joint venture agreement. Sunod kay Baribar nga among chair sang Committee on Energy, iya pa ginatunan kung ano nga kaso ang pwedeng pasaka kag ila pa ini nga paga-istoryahan. Una nga ginbulgar ni Gamboa nga sa karon nga bulan sang Disyembre 2021, maga-epekto na sa bill sa mga konsumidor ang 12% nga VAT. Sunod kay Gamboa, nagapanindugan ang mga board of directors nga ang basiwa ang nagapabilin sa idalom sang Office of the Government and Controlled Corporation o kung OGCC. Duha pa ni Gamboa kung basihan ang lay ang mga private corporations o kung individual lamang ang makapatong sang VAT kag hindi ang government agencies. Sa karon mula pa sang sabat nga may nabaton ang sangguniang panlunsod sa Bacolod gikan sa basiwa sa ginpasar nga resolusyon nga nagapamatok sa pagpatuman sang 12% nga VAT.
Kapin 42 Kung makita na naton by this month of December ang 12% VAT, ina nga daan is enough basis para nga wala labot nga pwede natin ibit-biton sa babaw abi like sa luwa. However, kung kinahanglan nga kasuhan ni naton ng mga board of directors, we will do that. Si Councilor Wilson Gamboa. Kapin 42 naman ka mga vaccination centers ang magabukas sa syudad sa Bacolod sa ikaduhang round ng National Vaccination Day sa mabot nga Disyembre 15, 16, 17. Ini ginalakipan sa mga vaccination sites sa barangay, mall, eskwelahan kag iban pa. Suno kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod DOC, sa sining aktibidad, target nila nga mabakunahan ang 13% wala pa makabaton sa first dose ng bakuna. Dugang pa ni Sorongon, mag-aumpisa naman sa Disyembre 20 ang pagbaton sa second dose sa manabakunahan sa first round sa National Vaccination Drive. Samtang, ginpahag ni Councilor Renicito Novero, chairs ng vaccination team sa syudad, wala pa sang target nga ginhatag ang National Vaccination Operations Center sa Bacolod para sa second round. Sa naibaloan, nagdangat sa 70,752 ang manabakunahan sa Bacolod sa unang round sa National Vaccination Drive. Samtang 36 naman ang record nga bago nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sang kahapon nga adlaw sa bago nga kaso, ang Negros Occidental mayara sa 16, napulo naman sa siyudad sa Bacolod, 7 sa probinsya sa Iloilo, 2 sa siyudad sa Iloilo, kag 1 sa Capiz. 68 naman ang bago nga recoveries, samtang may 23 ka bago nga napatay, kagaron nagdangat na sa 4,480 ang death toll, kag 2,724 naman ang aktibo nga kaso sa Riom. Ginhangkat ni Gawa Secretary General Winnie Sancho ang Department of Labor and Employment nga obserbahan ang nagakatabo sa ground antes magpalayag sa sitwasyon sa trabaho sa Pilipinas. Inireaksyon ni Sancho sa palayag sa DOLE sa nasyonal nga amat-amat na nga nagsaka ang kadamuon sa job opportunity sa Pilipinas. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahag ni Sancho nga hindi man masiguro kung magalawig ang mga ginatanyag nga trabaho sa DOLE kung inisuno sa iya nga basihan. Samtang nag-apelar si Sancho nga kung mahimo hindi pag-intrahan sang pamulitika ang ginatanyag nga trabaho, agon masiguro nga may nagakaigo nga palangitan-an ang mga individual nga nadulaan sa trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Na daw nag-ayo na ang pagbukas ang aton ekonomiya. Hopefully, pero sa siningateon hindi ba gitard magasiling kay looking at the ground ang aton siya katalaktan sinadard ang ginatawag nga consumer spending mo. Hopefully, kung magtaas ang consumer spending sa December, kag kung may mabilin pa da sa imo 13 month kag bonus nga ginambal, mangin mire ang imo Christmas. But then, how about those who were not able to return to their work? Sigawa Secretary General Winnie Sancho. Nagpatigaw naman sa lights on ceremony siyudad sa Silay sa Silay Public Plaza kagabi, Disyembre 8. Sunod kay Silay City Mayor Mark Goles sa kadatuig hilikoton na magpatahom sa plaza publika sa tion sa Pasko. Duha man ni Goles, isa ka atraksyon sa siyudad ang pagpasigas sa Christmas decorations nga gindag sa sinisang kapin 10,000 ka mga tao kagabi. Sa sining tuig, wala sang partisipasyon ng mga barangay sa lights on ceremony bangod na hangpan ni Goles nga ginakulang pang budget sa kada barangay. Kalakip sa mga atraksyon sa plaza publika ang bago nga dancing fountain sa siyudad. Sunod kay Goles, ang mga bagong struktura sa plaza ang kabayan sang rehabilitation program sang siyudad sang Silay. Sa katapusan nga balita lokal, ginpatigayan sa National Food Authority ug NFA ang pagsinapol sa mga representante sa tagsa ka mga banwa kag syudad angot sa tuyo nga pag-reactivate sa Provincial Farmers Action Council sa Bilog nga Negros Occidental. Sino kay NFA Provincial Manager Epifanio Cosca, may aras ang importante nga trabaho ang mga council para sa pag-formulate kag paghatag sang importante nga mga inputs angot sa mga benepisyo kag bulig nga ginapaabot sa mga mangunguma gikan sa gobyerno. Dugang pa ni Cosca ang Provincial Farmers Action Council magaserbi man bilang policy making body nga amo magahatag sa rekomendasyon sa bahin sa regional kag national council para sa nagakaigo nga pag-akto. Dako man ang pagpasalamat ni Cosca bangon sa nangin positibo nga pag-akto sa tanan nga mga LGUs nga nagpadala sa ilatag sa ka mga representante. 70-90% sa populasyon mahimo mabakunahan sa unang quarter sang 2022. Samtang 3 ka adlaw nga facility-based quarantine sa mga returning overseas Filipinos ipatuman sa Bureau of Quarantine. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
kopya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Di na kita to aksyon iden sa kaya Ito sa Bangga, Bangga Singkang. Jame adin naman sa adin ta. Sa may sa may diri na ta sa may Dunol's Lechon ayon. Good morning. Good morning dira sa Donors Lechon. Yes. Wag kita da. Oro. Wow. Kapo nagapit ko to andi sa piyak ko gali kay Ala OMG. Hindi kay may ginorder ka pong lechon to kilala ang akon bala nga punman bala mo. Oo, dito yan na ganun. So, ikaw lang nag-pick up. Naging pick up. Pick upper ka lang. Pick upper lang kuya. Or pick upperist. Pick upix. Pick up. Hindi po pala yan. Sa din naman kay Ronald Hidatrava. Yes. Happy 4th birthday ko no sa ila kay Baby Yuki kag Rider Jan Gasapi. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday kay Baby Yuki. Paano Kag ka Rider Jan Gasapi. mag-greet happy birthday sa 4 years old? Ang butan, hindi ko Example kabalik. ako, Bea. Ikaw 4 years old Paano ka? mo ko i-greet 4 years old? Ikaw na ano man, paano ko mag-greet sa happy birthday? Siyempre, ito pong bata man eh. Alam ka naman, happy birthday. Alam ka na amon mo na. Ay, birthday. Yeah, birthday. Example is ako may birthday. Sige. Dami na, birthday, blah, blah. Dali, isigaw mo na wala kang social distancing. Birthday, birthday. Katalak. Birthday. Thank you. Bata ka mo naman. Thank you. Sige.
Sige, oh. Sol Lama Barnatsa. Sorry ka ba, Colin? Nya, mayong aga beautiful. People. People naman duman. Maasa ka pa. Ay, nakano to man, nag-accept na lang kay. Do, hindi siya, do, wala isa pasugot. Naulat ko tani magsabat ko lang. Thank Thank you. you. Nabasa ko na. Di, pero nagwagi dyan ako niya ano eh. Di na to saman. Bia Jonathan, good morning man sa imo. Ang mga EFC bala nga kuano, ginakulbaan na sila kuno sa Oo. Kini sila ko na magpakilala mo. Oo. Di ba, ang iba naman name tag na lang. Ano naman, sinisanay na lang eh. Pwede man nga pwede man nga makwanta be, nang Pinoy henyo bla. Oo. Butangan dingalan sa piyak sa imong upo do tapos pwede baktan man. na. No, Pinoy henyo. Yes. Nag-prepare mo kamo sa ila sa May ano na to, si Action Dorel na tong bahala. To kung ano na tong mga pakulo. punong abala. Punong abala. Yes. Sige. May best in gown daan. Ay, na? Oo. Ito si Dennis. Si preparado Dennis, na. ito yung ready na siya. Gintahi yan na itong mga isda, yung mo, yung gown. Ray Baryoga, cold morning of course, dira sa Don Salvador Benedicto, no? Ana Sinoro, good morning again. Kay Ma'am Vanessa Mayo, mag-aga man sa imo, kag kay, nagbalik, ang ako niya nagbalik. Dili na kuya kay ano. Antonieta Yap, morning. Jinky de Alagdon. Good morning. Teresa Linaha Cayaw, Remia Garcia, Edwin Escopel, Ma'am Luing Melos, sakay Virgil Legaspi Coloso, kinulbaan ko ginapag message sa akon nga Megs morning. Oo. Base Wala pa sugpon, wala. Wala pa sugpon, tinagin morning, magkuhay pa sa kasugpon, base lang sugpon lang. Ay, sa kuha nagling kasal Kasal. ni Kashmir, ha? Nakadasig lang. Wala. Ma'am, wala pa wala tulat. Talang kay gatipon, pa siya para house and lot ang ano. Ano ang itapik yan niya? Magsaot-saot na wala action boy. Kita mo itong trending ligad. ORC, arya ka gano mo? ORCR sa Slakyan. Iya ka balay nga Nga, content, titulo. title. Oh, Amo na grabe. yung butang ya. Ligad to nag-trending man tong 1 million to bala nga 1,000 peso bill ginano. Yun mo, ka Ligad. flower, kuhan, bouquet, do Hindi, bouquet. ginkapa sa Agin bride. ka pa. Ginkapa sa bride recently gintapik simple lang yung papel mo Hindi niya. ba kita nagkapa man ta kay Miles? Siya hada Yeah, Miles? biti yun. Ato yung tipo nila, 1 million. So 1,000 tawag. Ang dala nila, sila nakamaleta sila mo. Tapos pagbukas ka pa mo na, 1,000 peso bills, 1 million. 1,000 at saka 1,000 peso bill. Yes. Tapos, ang recently mo to, amo lang ng bit-bit, kag amo ni kalapado. Yung stapler, amo na sa bayo. Sana po tanaw, ORCR, kag title sang house and lot. Pwede, no? Nga, kung kita may kwarta, masusunano pa na. Ako sa dason nga may tinan ko birthday, cellphone ako na ano. So dapat kung hindi ko matapik ang cellphone, hindi ko pagyatag. Nga, okay. Amo Amo na. na sample mo cellphone amo niyo. Ikaw magkasal ka, kita pikan, ta ka casing, parang bala mo kung ano ka klase cellphone yata. Kasi mo. Casing, ha? Casing? Oo. Pwede man kung ano, ang dako-dako man bigi kagamay. Ang balang ta ka pangitayas ang makaigo na daw. Gusto ko amo na nga TV oh. Na. Stapler mo sa likod. Stapler mo sa likod ko. Kung gusto mo, cellphone, taga ka cellphone mo, may battery siya, ang battery sa truck. Amo na. Ala kalain. Oo. Kalain si mo no. So, kada dala mo sa cellphone, may battery kayong dala mo. Tapos, kung may atinan, di ba may atinan ka itong kasal? Oo. Ang balon mo, aircon ang akon nga, no? Pero kung hindi magtapik ang aircon sa bayo mo, hindi ko magatag. Oo, ginanglan matapik. So, ilansam sa ulo yan. Kinanlan matapik. Amo lang na yan mo, kahit amo na ganing ano mo, di ba? Amo nang Magsaot-saot, amo. trending sa mga mo. Yes. Sa Ilaya o RCR sa salakyan. Oo, ito aircon or electric fan. Oh, electric fan. No, itapik. Alambre, electric fan. Gaagubay. Kung hindi ka, pwede ta makamatagaan kung magkasal ka. Pwede ta makamatagaan kuan ng let's say kuan abi ng certificate bala. Certificate of Nga sang let's say Of appreciation. aircon abi aircon. sige. Ara certificate daw. Balang talaga dahil nga nadawnan kung ikaw na padayon. Ikaw na tayo sa monthly. Wala uya. Ang regalo ko si mong down payment. Pero ano ba to? Ang pamangkot, San-O. Ang ano? San-O mo. Ti, San-O mo ko pamangkot regaluhan. Sano? Kung magkasal kayo, pamangkot na sano. Kalain si mata. Pwede idog na lang, mapabunyag ko liwat. Okay lang. Kabunyag ka sa di ka pamunyag. Pabunyag Hindi ko na bago pwede ang ka pangalan. doon bunyag ya. Ay, hindi ka lang pwede. Hindi na pwede. Kung gusto mo pa kumpirmar ka lang, pa kumpirma ka eh. Confirmation tapos ka na confirmation. Ha?
Tapos na eh. Natapos, ti kasal lagi ng hulat doon te. Sige ah. Ano gina isa-isa doon eh. Gani, ang isa-isa. Yan ako na masib lagahiyod lo siya. Stand by na sa aton mga balita national. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sa isa ka health reform advocate nga mahimo malambot sa Pilipinas ang target nga mabakunahan ang 70 tubtod 90% sang populasyon sang pungsod sa unang quarter sang 2022. Suno kay Dr. Tony Liachon, anay advisor sang COVID-19 Task Force ng gobyerno, yara na sa 50% ang protection rate, ilabi na sa mga ginakabig business areas kaangay sang Calabar Zone, Central Luzon kag National Capital Region. Apang problema naman sa Visayas kag Mindanao area tungod mataas diri ang vaccine hesitancy. Sa piyak sini ginapanawagan ni Liachon sa gobyerno nga padayunon ang tuyo nga mabakunahan ang 90% nga target sa labing madali nga panahon tungod man sa pamahog nga dala sang Omicron variant. Pagasundon sa Bureau of Quarantine ang desisyon sa National IATF nga pagpabalik sa 3 kadlaw nga facility-based quarantine sa mga returning overseas Filipinos. Sunod sa BOQ Deputy Director Roberto Salvador Jr., kung ano nga man daw ipapanahog sa DOH kag IATF, ila ini pagasundon bangod ining ginatun-an sa mga eksperto. Sang Martes, ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginalanta sa DOH ang proposal nga pagbalik sa facility-based quarantine sa 3 kadlaw sa ROFs nga nagnegatibo sa COVID-19. Pero sunod kay Duque, mas maayo nga maghulat sa dugang impormasyon angot sa Omicron variant bangod sa inisyal nga mga ebidensya ini ang mas makalalaton ikumparar sa iban nga variant. Ginakonsidera na sang Interagency Task Force ang legal action batok sa mga biyahero gikan sa South Africa nga tubtub subong wala pa nakita tungod sa kakulang sang impormasyon inatag sa ila papeles. Una ginpahayag sang Department of Health nga nabudlayan sila nga pangitaon ang 8 ka dumulong bangod sa kakulang sang impormasyon. Apang sa pinakauli nga impormasyon sang DOH, 7 na lamang ang inapangita pa matapos nakita ng isa kang naka-quarantine na sa karon. Ginpasiguro naman sa Department of Health nga pasabton sa idalom sa layi ang mga dumuluong oras nga hungod ginhatag ang sala nga impormasyon kung contact details sa ila declaration form. Ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga base ini sa Republic Act sang notifiable diseases. Ang pahayag sa opisyal may angot sa unang report nga wala ka overseas Filipino workers nga nagalin sa South Africa nga wala pa nakitaan bangod sa sala nga impormasyon kag contact number nga ginbutang sa ila health declaration form. Sa karon ginpahag sa DOH nga 7 na lamang ang nadula bangod ang isa nakita na kagin paidalom sa home quarantine. Negatibo man ini sa RT-PCR test kag wala sang anuman nga sintomas. Samtang ginapahayag naman ni Senador Ping Lacson nga politika ang isa sa mga nagapauna nga rason sang pagbuhin sang budget sa kontrobersyal nga National Task Force to End Local Armed Conflict kung NTF-ELCAC.
Sa isa ka interview, ginpahag na lakson nga natigan ang LCAC budget sa pagpauswag sang pangabuhi sa mga lugar nga kontrolado sang NPA para inganihon ang mga rebelde nga magbag-o sang ilas nga kabuhi. Apang ginpahayag ni lakson nga hindi ini natabo sa tanan nga mga banwa nga nakuha sa kontrol sa mga rebelde. Ang mga lugar nga may nag-surrender nga NPA apang hindi kalyado sang Malacañang wala man ginatagan sang livelihood kag wala sang pondo. Samtang ang yara naman nga nag-surrender nga NPA kag hindi naman kontrolado sang NPA amo pang nagkahatagan sang pondo. Una na nga na-report nga 19.33 bilyones pesos ang LCAC budget para sa 2021 ang gingamit sa sala nga pamaagi. Ang palamangutanon ko lakson kun nga ginahatag ang 28 bilyones nga budget samtang ang sa 2021 ang wala pa nagamit. Ginpatag ni lakson nga ginatukod ang LCAC sa maayo nga tinutuyo apang kinahanglan ay nga masabat ang mga isyu sa implementasyon sini antes ibalik ang bilog nga pondo sang ahensya. Sa katapusan nga balita national, ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang executive order nga tuyo i-regulate ang presyo sa dugang nga mga bulong nga ginausara agod masolusyonan ang nagapanguna nga ginhalinan sang morbidity sa Pilipinas. Nasaad sa iyo nga ipidalom sa price regulation pagi sa maximum retail price kag maximum wholesale price ang 34 ka drug molecules kag 71 ka drug formulas nga nag-apekto sa pila ka kondisyon kaangay sang bone metabolism, analgesics, anti-angina, anti-rhythmics, anti-asthma kag chronic obstructive pulmonary disease medicines, antibiotics, anticoagulants, anticonvulsants, anti-diabetic drugs, antidiuretics kag antiemetics. Sakop man sa iyo ang drug formulas nga ginausar pa sa anti-glaucoma, anti-hypercholesterolemia medicines, anti-hypertensive medicines kag iban pa. Ang dugang nga mga balita sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban. Good morning na dira kay Alma Agravante Sabater. Naginahapo ko Fernandez Eric, good morning. Florencia Villacampa. Rochelle Fulgencio Susana. Ginagreet siya man happy birthday sa bana niya nga mabuot kag mapisan. Ay birthday gali ni Ray Baryoga. Ay, God, so, dali lang. happy! Ray Baryoga, bana ni Rochelle Fulgencio Susana. Yes. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday, Ray Baryoga. Happy birthday, Ray. Tingala ko nga. Nga lang, ang taga comment, hindi siya gina. Daw wala yun siya pulo pabalo. Paamo ko na blaw. Kung makita na, yung personal mo. Tingala ko do katikalon si mo kay birthday mo lang. Amo na. Kalain, hindi ko mag-birthday ulit, hindi mo makikita sa mo. Tingala ko do katikalon si mo kay birthday mo lang. Happy birthday, Ray, ana. Re, happy birthday, Re. Why nasabi sa 17 mo? Yes. Ubra na sa kuno. Si Susana, I guess may sad. 2 months old baby pa. Gani, no? Kay bagot, kay pagkanto sila ni Ma'am Jinky, gaano pa to siya mo? Tikalon to siya.
Amo na. Galiad-liad pa to sa... Gauna. Ang iban nga, ang lalaki nga tikalon, gaunang dughan. ang babae, gaunang tiyan. Pag adto na to, galiad-liad pa to si... Wala, isang galiad-liad. Galiad-liad. Agnes Espirito, binabati kay John sa Family Pandaligan sa Purok Kagaykay, Barangay 2. Agnes Espirito ng Pasig. Binabati pala yung mga pamilya niya sa Purok Kagaykay, Barangay 2 eh. Oh, Tuwing may igi na yan. Mayong morning sa inyo lahat. Oo, wag kayong maglabas dyan kasi umulan, baka kayo mabasa at... Oo, mahirap ang sitwasyon ngayon. Baka maghilanat kayo. Baka hilanatin kayo at mag-sip-on. Sipunin kayo. Oh my goodness. Oh my goodness. We cannot afford. So, kinanglangin na yan. Kung sipunin kayo, bibili pa ako ng buling. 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 Bibili ng gamot. Gamot na yan. Gamot na yan. Ano ka Ano man ka lang man. gamot sa kahoy na yan? Ganino, grabe ka contradict. Hindi mo lang Tagalog, mo na kaon, kain. Kaon, kain. Dagom, dagim, di ba? Kasama, no? Ka-complicated. Pabili po ng dagim. Papili po ng anong isize ng daging? Sige. Huwag ka dyan, kagating ka dyan ng subay. Kita mo mamaya. Langgim. Kagatin ka dyan ng langgim. Kagatin ka ng subay. Ano na. Mayara kami ng bata, ginasundog-sundog lo namon. Huwag ka dyan, punta dyan, huwag kang punta dyan. Bakit po, tito? Kagating ka dyan ng subay, ha? Ano yung subay? Paano mahadlok? Nagamo pang ulo sa bata. Sige. Ay, nako. Kaya, di na to, balik-balik nga ako na, sige. Georgia Gargasiran, Kapeta. Good morning dara sa inyo sa may Singkang Airport. May nadumduman ako ma-post naman kay na. Storya ko rin sa imo. Sa kay Jacob Pabalate from Tabugon, Cabancalan City, Julius Ayungon. Ginatamyaw naman si Daping kag Nanay Celia sang Barangay Ares Villa Carlota nagapamatigid. Eden sa Panta Kasuyon. From Pinaginpinan, Cabancalan City. Foggy morning, Action Boy. Foggy, gid man sa Don Salvador Benedicto. Guro, matyagan ko. Gabrot sila. Hindi ka na perti ka tugnaw, gid mo. Hindi ko ma-imagine ang tugnaw dito, no? Yes. Hindi ka na sa atong tugnaw, no? Sige, Action, Eden, go. Kay Ma'am Star Mayo Ara, pagidya ang accents ng Ilonggo. Gina-11, ginaya namon, Ma'am Van. I'm proud of my accent. Yes. And I'm proud being an Ilonggo. Kahit sinasabi nilang, kahit hindi ko alam kung paano nila nalalaman na Ilonggo ako. Oo nga eh. Yung isa din, pagbaba ng Pumunta ng Manila. Sa una dalawang barko pa lang ba sa una? araw. Dumdumak ko sa barko mo. Barko. First time ko pa Manila, sa barko. Pag panaog, ako lang isa mo, kay adventurero ko yan mo. Pag panaog, hindi ko masakay ni man. Makal tayo dulce, di ba? Manila na mo. Sa pier. Miss, pabili po ng candy. Magkano po yan? Nya ko na to, 3 po. Ilonggo. Nya to, ko handa to. Paano nalalaman na Ilonggo ako? Kasama. Tatuloy istorya ko lang yung bakasan niya. Miss, magkano yan? Yeah. Yeah. 120 po. Yan. Pating na ko, be. Yan, pating na ko, be. Tingin ko, kuwaman to sa kwantong dargo. Kaya nakakabit mo, ginasungkit na ba yun? Kuha niya, tingni. Namin sinyubunggo. Pariyom lang sila galing katag. Pariyom lang galing kataga. Ilonggo gali. Sila tagililo gali. Ay, sa galing tagililo, sa taga Bacolod. Yung kurog sa action Yan, DM. pating na ko, be. Pag tingni. dyan mo piyupihog, dyan ka Tagalog mo niya, pating na ko, be. Wow, man sa sindira. Niya, tingni. Kasabad. Sige lang, at least they are trying. Okay? Sige, Reynaldo Reparo, kag mali ay mali. Yayang profile name mo. Christian Ikes.
Gwapag gino kay Action Eden. Yes! Buyag! Ay, tag din mo nga GCash number. 09. Ang iya GCash ni Cristiano mo yatag din. Abi kung gadayaw mo matag. Kaya ang balila, hindi na kunutuod ang dayaw kung wala hatag. Kaya na magdayo ka tala hatag Oo, para nga kaya daw para kasinsiro gidya sa Oh, imo yes. nga If you're pagdayaw. really sincere of telling me that I am... Notice ka nga Alinsona, daw ko nagadayaw sa inyo. Oo, ganit, no? Kay Kaya kabala ng dapat joke mahatag mo. kung Oo, hindi. dapat ka Ang dalikawan ko da. Kagwapa, wala si Mona. Ang dalikawan ko dang hatag. Mo para kisa dani na no kapag ginalansihan. Okay, sige, standby na kita sa aton nga mga balita, sa aton dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:45. Sa detalye sa Balita International, nagpatigayon sang pinakaunang nga mass COVID-19 burial ang Papua New Guinea kundi naglubong sang 54 ka mga unclaimed nga bangkay. Ginmando sa hospital ka gobyernong crisis ceremony matapos naglamot na sa 300 ka bangkay ang natipon sa morgue sang Port Moresby General Hospital nga para lang kuntani sa 60 ka mga bangkay. Naibalaan sa 300 ka bangkay, 122 ang kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19. Sa negosyo naman, ginpahayag sa Cebu Pacific na dugangan nila ang ila flight gikan Manila padulong Bacolod umpisa Disyembre 16 agon mga 16 ka beses ng flight sa kada semana. Dugang pa magapatigan sa Manila Bacolod flights, 2 ka beses isa ka adlaw, lalabot sa 2 ka exclusive flights kada semana para sa fully vaccinated passengers tubtob ini sa Enero 15 sa masunod nga tuig. Sunod sa airline, bilang pagpakita sang suporta sa bakuna kontra COVID-19, ilay padayon ang pag-waive sang bayad para sa 5 kilos nga excess baggage sa mga fully vaccinated nga pasahero tubtob man sa Enero 15. Para maklaim ang benefit, dapat magpresentar sang vaccination card o kung certificate ang pasahero sa mga check-in counters. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar, 50 pesos kag 57 centimos, Singapore dollar, 36 pesos kag 90 centimos, Hong Kong dollar, 6 pesos kag 44 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, gin-share ni Miss Universe Philippines ang naging kabudlayan sa iya Iloy nga isa ka single mom sa pagbuhi sa iya. Sa introduction video sa Miss Universe YouTube page, ginpahayag sini nga nakita niya ang kabudlayan sa iya Iloy sila galastuhon sadto. Rason nga gintingwaan man sini nga makasulod sa volleyball varsity team agud makabulig sa iya Iloy paagi sa libre nga pag-eskwela. Ginpasalamatan man sini suporta nga ginhatag sa iya ilabi na nga kabahin siya sa LGBTQ community. Sa sports, gintalana sa Enero 22, tuig 2022, ang hampang sang boksingero nga si Mark Magsayo, bato kay WBC Featherweight Champion Gary Russell Jr. sa Showtime Championship Boxing. Ang venue sang 12-round title bout, ang inanunsyo kung pinal ng tanan. Naibaluan inang unang hampang ni Russell matapos madepensahan ang corona o kung paha, batok sa Mongolian boxer nga si Togsug Nyan Bayar, paagi sa unanimous decision. Balita espesyal! Good morning, malamig ang simoy ng hangin. Lapit na lang December 16. So good naman. Ang caroling. Makit-an kagang simbang gabi, simbang kaagahon. Kabalo ka sang ginang drummer boy, little drummer boy. Ha? Ani ako Ano na gani? sang little Ano drummer gani? Ano gani? Come they to Yomi para pa pam pam. Pum, gumawa ko ng laki yan. Pum, pum. Basta mo na. Basta ba mo lang ko na yan. Pum, Pum. pum. Wala ka effort. Wala? Ay, may effort. Kaya ba pum? Danan kay may isa ko ka problema nga daw way ko pa sa kuan sa bat bala. Kung Ano? basi makasabat ang aton da nga mga ka-aksyon bala, no? Anong... Sano ang kuan man ang January dasun bulan kung dasun tuig. Gani, no? Libog ulo ko bala ang January dasun bulan kung dasun tuig. Depende sa pagtuo mo. Depende sa pagtuo mo. Kaya ko na bisabat be kung may masabat sina, no? Yes. Mga tontabiyaw si Sir Aljan Rosa Negro, nagapamati. Mangkotabi ang Google be. Mga tontang Kung saan no gid ang January kung Ay, hindi naman dasun sabat sa tuig. Google. Kung dasun tuig o dasun bulan.
Hindi masabat sa Google. Basig sa batang Google, crazy. You crazy. Buyayawon. Yung pa ka Jin Buerom, good morning man. Yes. Kagkaya, pero hindi ka santulian manukan. Ari ni siya, no? Sa kuan. Oo. Naguntat naman di sulod ang Si ano. kuan naman ni Action JM. Si Michelle. Michelle Baikin. Michelle Baikin. Good morning, Tita Ay, Michelle. gano'n ko puli. Din ka si kuan man, si JM. Kaya wasak puli. Guro mo. Okay, straight duty mo. Wala Ikaw mo man sa yan. kagabi. Ara siya kagabi. Ari sa gabi. Ikaw ba lagi na isyuhan? Ako gurong wala di gabi. Yes, ikaw gid yung wala kagabi. Okay? Rita. Okay, sige. Sa aton sining psychology facts action boy nga dapat nato. Tama ko lang, naiblang ako nga kaya pa na pang permi magapang sukmat la. Si Kagawad Mira Polidario dira sa Panukoy. Good morning si mo Gawad, niya bo si Kagawad ulay abalaw lang permi na tamyaw mo. Oo, Kuya daw. sino na? Si Kagawad ulay abalaw ta kabog na mo. Si Kagawad Mira Polidario taga Panukoy na iya. Taga Panukoy ko niya si Kagawad ulay lang permi. Kagawad. Sige lang kay adlaw-adlaw na namo na. Agag si si Inday, na? Si Inday, Juliet Magalona. Awabi ko si Inday Kwan. Good morning, kid. Yes, good morning. Hindi mo ba nagkilala si Salamat. Inday, ha? Si Juliet? Hindi. Sige lang, magkuhan ka sa imong kuwanda kay sa LTO ba? Okay. Inday, good morning. Pagkamati ka rin may benepisyo dahil sa paktan. Nakalaim lang si Miguel. Sige, pero ang ginaya, it's reality and fact check. Titilit action boy sa fact check man ya sa psychology facts nga dapat naton mahibaluan. Ang una action boy, ang average ang utok gali sang average individual nagalagaw-lagan, galupad bala. 30% most of the time. Kuhan do lupad ang ulo. Ano kasi lang daw daway ka sa daway ka sa imo nga sto nga kuan ako mga pinsaron. Kay galagaw-lagaw gali ng ulo. Galagaw gali kami lain kada ginapaminsar. Daway ka kada focus. Oo. Tibisan miskan miga istorya pa da sa imo. Pero kung kalaway sa iyak o kung kalaway sa istorya ya apo ba? Do half pamati ka lang tapos may ginapaminsar ka man yan. May ara na sa mo. No, diba? Most of the time ga wonder yung action Ko boy. minsan sa no ganito. Wonder kasi in WA ha. Pilan to gani nga ako nga balayaran sa kuan man Na, namo na. ako nga load man. Saan basa ka? Kung sa pakon, sino kuha ko siya. Kung Sige pasulod yun. sa ulo kung pangambal hindi ko man. Hindi amo ha. Sige, galing ito kabastos kung maglakat, kung tindog ko. Ano mo wala, i-visualize mo matabo. Tindog ko, man ba siya nga kabastos? Ako pumalain. Nan. So, gabanomdom ka na, way ka gachindis ang iyakan. Yes. Galing kami ginhambalan siya nga kwa. Alam to karon sa balay, ang pula mo nga envelope. Dahil kundi, wala kaya. Gamo ka balikin ka dayon. Balik kayo dahil, ay, no, sakto. Ano to dayon nga color dayon. Sakto, gidi dahil na. That's why nga iban, may skill na ang tao, action boy mo. Especially mga speakers. Paano nila ma-retain ang attention? Una gid is paano mo ma-catch ang attention. Yes, oo. Kadua, paano mo ma-retain Yes. ang attention. Malo kang attention span sa tao, 5 minutes na mo. Oo, matabalang hambal, tabalang ligad nga, no? Attention span sang brain sang tao, yeah. Very, good, especially nga, mas pa kuno gan action boy, example, kung crowded ang area, depende man sa tao, gyapon, sa ilang nga thinking. Ang iban, mas distracted sila kung damo tawo. Pero mas distracted sila kung plain lang ang ila sining Audience. nga plain lang. Example, kung sa room, nga kita lang duwa istoryanay, wala ni iban, tapos color puti lang abi or isa lang ka color. Mas distracted na sila kung action boy. Okay. Kahit example kung puti sa mga nabala mga facility na bala sa mga Quarantine facility. sa mga sa may mga psychological chuchu na bala. Kalabanan di ba puti? Nila. Kay mayara na sila kuno part nga example, tanaw sila may mga drawing sila si ila utok, amo na bala nga mga paminsaron. Basta sa mga psychological problems na yan, Amo gani. Kung sa mga ordinaryo lang kung sa aton guro yung nga daw ka kadalom sang paminsa. daw ka sharp man yan daw ka. Kundo sharp. Na Ikaw na eh. Nasundang lang. So ako galilap aran ako gusto nga tuwa kis mo ni pares ning blue ni drawingan kun yung mga Kuna mo sa mo na sa paligid. Nakadamo siya bala ma-create something out from dra. Tingala ko isa daw panilagan ta kay ko tiyog ning panukan na sundan man. Actually, ako yung mayara ko, sample mo na, kung wala ko yung moon, isipon ko ng buho, iya sa nga. To, na iya.
Matangla ko mo na biya. Isipon ko na, hasta lang sa may isip ko lang niya. Nga masatisfy lang ko. Wala lang, iniisip ko lang ito ya. 1, 2, 3, ang buho. Ang buho. Doon lang, no? May mga rason. Huwag ka man sugo ni Nona. Oh, wala man. Kasi tasking ako wala Kasi iden. tasking ka lang Nona nga din. Ang tanan nga buho sa... Nga pungko kadabla, tapos ko daw maka-gap ka mo, mga way ka man ko nun, isipang buho. Ganun sa atong nga acoustics na nga kwanda. Hindi na ba si Mabati? Ano yung sinuna? Si tasking yung latuon sa ako na. Isa gani ka kaon ko sang crackers, biscuit, Naisip biscuit. mo ang- Naisip ko na lang yung buho. Antes ko kaonan. Ako ko nakabuang action boy. Pero ang bali nila ko no, alam nang iisip ko. Gani, oh. Ang next action boy, it takes about 66 days ko no. 66 days. Para sa average individual to make something a daily habit. Ah, okay. So kung gusto mo mga yan habit, ang pagkulikot sang imo ilong, So kung mga 3 ka palang kadlaw ka kulikot ilong mo, hindi pa na habit? hindi pa na habit. Nga 66 days. Isolated case pa. Isolated pa na sa. Nga 66 days. 66 days para mangin-habit Mas siya. ka tayo nga, yan na yan, kunya na yan, ang habit. Yan na yan. Pag-isip mo 65, ay boss, hindi na ako na. Kaya boss, si Mambal sila nga habit ko ni. Amo nang iban nga kita kasi ng mga habit na si Iban, ano, mas luwas habit, may words na mo, nablang Mannerism. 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 Abi mo wala ko na ano. So, like, halaga tinga-tinga ni sa Eh, ano to siya, man? Gagulpi na siya. Nakakibot ka ba? Gagulpi na siya. Nabalo ka pre, pagka kuwan, hindi na siya. Kalain, ang mga mannerism. Ano siya tawag? May ano na. Yara, ginatod na ginala ko mo. Psychological effects na gun. Ang iban, pag guys, storya, bala. Muna sila, no? Mga mannerism. May mga explanation. Wala sila. So, kaya nagbubulo mo sila. Nang gulpi na siya kakirag-kirig lang. Istorya ka mo. Alala ko. Nya balik ka pre dito sa kwarto pre. Kaya ako lang wala to pre. Tapos pag ako pala tanaw, sumbi. Dulain igo ni Sako na. Hindi na siguro bakunado eh. Doon na taman. Yung tamangros bakuna na. Double dose, siguro yung booster shot. Kasi amo na ni masiling na. Gawa. Sa time na suryan yung bakuna. Pero sakit-sakit dito, liga. Di pre. Nya kuya pre ka booster siya. Kasabang. Kalain, no? Tapos, higatuyote ko kadlaw. Ay. Pero ako na, action ba? 66 days average, no? Pero ako nga muna, pagka 67, pag 66 daily habit, 67, mannerism. Mannerism na siya, habit Hindi na mo siya. story, Kalain, no? Ang next action boy, ang eye pupil rises to 45% kung ang isa ka tawo tulukon yung imong somebody you love. Ano na, liwat ta. Eye pupil rises to 45% Kung ang ginatulog. when an individual looks at somebody they love. Ang duwat din nga garais ang eye pupil. Ang gamudlo mata mo kung kita mo imo Palangga, ang syempre. crush mo abe. Oh, syempre mo na. Ang crush mo abe kita mo, gamudlo mata mo. Maga mo na. Lain man na yung nasigahan, mataya. Abi ko ano ito gahuloy-huloy mata mo sa tayo magi. Tuyo! Lapyo ka na imo yung mga. Hindi na ara bala nga ako makita nila ilang mga crush blaga pahuloy-huloy na sila mata. Para? Doon ininta? Balik do. Ano nga huloy-huloy yung mata mo? Anong ininta? Ano tinampak? Ka muna at least dumano sila. Ay, doon ka attentive to siya. Ay, araso. Hindi mo magpatama kay Masimang basta dumagot sa suyo pa. Masimang dali Kasi ka, notice ka na sa mga, let's say, especially sa mga high school, kamo bala, mga mga puppy loves. araso ka, gagamulog Oh, Oraso. Yeah! Gali siya, gali, may kuwan man siya. May pitik ningaw man siya, gali. May HD na siya. Random nga. Damak. Sa amon sa unang kuwan pa na yan, do, kasi simple na pitik ningaw pala na yan. Pitik ningaw. Lagyan mo na ang pitik ningaw. Sa among yan, HD na. Sa HD na sa inyo. Sa among pitik ningaw pala na, subong sa inyo, HD na. Handong nga damak. Andong nga damak. Yes. Kamon sa unang yan mo na pitik ningaw, do ka namin na naman Do pitik ka, ningaw. do ka kilig. Ay, do ka romantic. Do ka romantic, pitik ningaw. Pitik ningaw. Subong niya do ka damak. Subong niya do ka handong nga handong nga damak. Yes, ang last action boy, kag sunod naman ang iban. Ang food ko no nga ginapreparar sang iban nga tao, usually mas namit gidya sang sa imo preparation kisa bisan Kanotis ka? same recipe pang ginagamit. Kaya ka-notice ka,
Nando ka namin, man to ginasangin bakal ko to sa kwanto nga yung pangluto. Hindi ba? Lain gi reaction boy. Oo. Lain ano na kuno psychological facts na siya. Oo. Sa utok na kisa isang tawo, may ara na example, may ara nga tungod man abi dala sa profession niya, example, kabalo ka magluto, pero siya ya chef abi. Chef kabalo saya. mo ano, mit gid balay mo luto. Pareho sila man ta recipe. Amo nang gisa gambal ko sa sakondan ko dayang manok wala magluto tabla nang do ano tabla nang parang nang deep fry. Oo. Kaya timiyara ko isa makakaon ko sa iban nga do. Ito kadamit, no? Ako niya do prito lang niyaw. Hindi. Pero Deep gipamakot fry. ko am sundan ibalaw tapos kung sundon do. Hindi Hindi ako na Hindi ito makuha mo to. Diba, Kaya no? kay psychological ng isa kay kung kisa sa ginakanan mo sa iban, there are times nga ikakaon mo gid siya nga do na ikakaon mo, oo, no? di na, crave mo gid. Ay mo sa ibalay mo. Ordinary kaon ka mo. Oo. Di ba? Inaya daw sometimes, it's occasions nga ara ka da. Correct. Tapos amo na sa nga kamakaon mo, so daw lain niya ang Dala na luto. sa mga ambience pa dayon. sa ambience, ara sa palibot, ara ang imong crush. Amo na. Muna. Kung narain mo crush kanito do tayo no nando ka para do ka pitit si Ay na- ay na. Oo, para do ka ano si do ka demure. Demure. Pero notice mo kung boy sa mga kabataan man, mas damo usually kaon ng bata sa gwa kaysa sa balay. Sa balay, oo. Diba no? May psychological Kung kung na kabataan. naka siguro kung nara ka sa balay kay tungkol nga Anad ka. Adlaw mo adlaw Anad ka sa ginahimo. environment, Oo. sa ano. Bisan ma-take out ka da chicken joy, dalon mo sa balay. Lain gyang kaon kung didto ka mo. Dito sa gwa. Oh, di ba no? Correct. Sa ano pa naka simple da pero kung take out to kalain gyang kung sa balay. Sige. Yes. So, next naman ang iba na. Namos ang binuang linbalan mo no. Oo. Psychological facts na yan. Based on research. Sige. So, sa tara niya nga birthday dra, happy birthday! Kag 16 days to go until Christmas. Sa aton dira nga mga sa akon dira nga mga kwan bala gift giver. Gift giver. Gift giverist. Oh, gift giver list. Matamat na kamo kay 16 days to go na lang ho. I would like to inform you nga after Christmas way na koy gabato na. Alo, wait to. Suplado. Dumuya ba kami yung sino ba? Kami pagid yung ma-adjust. Suplado yan ang manog baton ng Pasko. Gani. So may deadline ka mo. Yeah, may deadline kami. You have only until the 25th of December. Alo. After sina hindi na kuya. Alo. Painit ko karon. Hindi na lang magbaton. Pero magkatanda ka ang Christmas kasi na birthday. Kay Santa Claus. Oh, hindi yun na. Ano ka man mo. Kay ano? Sino nga may birthday sa pamilya na mo? December 25. Ang Ba na mo na Christmas yung sa sa ulog, the birthday na ni Jesus. Di ba? Yes. Hindi mo. So hindi ka magbaton regalo. Nga ikaw yung pang regalo. Hindi mo yung birthday. Correct. Okay, sige. Standby na sa kay Action Art tayo hupon sa Action Hotline. Ang inyo naman nga news team. Action Eden Abos. Tag-action Boyd Run, mga ka-action sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,